Iqra 1, Muka Surat 27. Ya. Da, ya, ra. Da, ha, ya. Za, ya, na. Sa, ya, gha. Wa, ka, la. Ha, ya, kha. Ta, ha, za. Sha, ya, a. Wa, qa, fa. Ha, ya, ma. Ja, dha, tha. Ya, da, ya. A, ba, ta, tha. Ja, ha, kha. Da, dha. Ra, za. Sa, sha, sa, da. Ta, za. A, gha. Fa, qa, ka. La, ma, na. Wa, ha, ya.